Bonjour à tous, on se retrouve dans un épisode de Book Time. Nous allons continuer à lire Alcool de Guillaume Apollinaire. Donc, nous en étions à la page 47. Oui. Clotilde, l'anémone et l'encolie ont poussé dans le jardin où dort la mélancolie. Entre l'amour et le déclin et le dédain. Il y vient aussi nos ombres que la nuit dissipera. Le soleil qui les rend sombres avec elle disparaîtra. Les déités des eaux vives laissent couler leurs cheveux. Pas s'il faut que tu poursuives cette belle ombre que tu veux. Cortège, à Monsieur Léon Baby. Bébé, bébé, bébé. C'était la blague de la journée. Oiseau tranquille au vol inverse, oiseau qui nidifie en l'air. À la limite où notre sol brille déjà. Baisse ta deuxième paupière, la terre t'éblouit, quand tu lèves la tête. Et moi aussi de près je suis sombre et terne. Une brume qui vient d'obscurcir les lanternes, une main qui tout à coup se pose devant les yeux, une voûte entre vous et toutes les lumières. Et je m'éloignerai, m'illuminant, au milieu d'ombre et d'alignements, Dieu, des astres bien-aimés. Oiseau tranquille au vol inverse, oiseau qui nidifie en l'air. À la limite où brille déjà ma mémoire. Baisse ta deuxième paupière. Je fais une émission. Ni à cause du soleil, ni à cause de la terre. Mais pour ce feu oblong dont l'intensité ira s'augmentant, au point qu'il deviendra un jour l'unique lumière. Un jour, je m'attendais moi-même. Je me disais, Guillaume, il est temps que tu viennes pour que je sache enfin. Enfin, Guillaume, il est temps que tu viennes pour que je sache enfin celui-là que je suis. Moi qui connais les autres, je les connais par les 5 sens et quelques autres. Il me suffit de voir leurs pieds pour pouvoir refaire ces gens à milliers. De voir leurs pieds paniquent un seul de leurs cheveux, ou leur langue quand il me plaît de faire le médecin, ou leurs enfants quand il me plaît de faire le prophète. Les vaisseaux des armateurs, la plume de mes confrères, la monnaie des aveugles, les mains des muets, ou bien encore à cause du vocabulaire et non de l'écriture. Une lettre écrite par ceux qui ont plus de 20 ans. Il me suffit de sentir l'odeur de leur église, l'odeur des fleuves dans leur ville, le parfum des fleurs dans les jardins publics. Oh, Corneille Agrippa, l'odeur d'un petit chien m'eût suffi pour décrire exactement tes concitoyens de Cologne, leur roi mage et leur ribambelle Ursuline, qui t'inspiraient l'erreur touchant toutes les femmes. Il me suffit de goûter la saveur du laurier qu'on cultive pour que j'aime ou que je bafoue, et de toucher les vêtements pour ne pas douter si l'on est frileux ou non aux gens que je connais. Il me suffit d'entendre le bruit de leurs pas, pour pouvoir indiquer à jamais la direction qu'ils ont prise. Il me suffit de tout cela pour me croire le droit de ressusciter les autres. Un jour, je m'attendais moi-même. Je me disais, Guillaume, il est temps que tu viennes. Et d'un lyrique pas s'avançaient ceux que j'aime parmi lesquels je n'étais pas. Les géants couverts d'algues passaient dans leur ville. Sous-marines où les tours seules étaient des îles. Oh. Seules étaient des îles, et cette mer avec l'écarté. J'arrive! De ses profondeurs coulait sang de mes veines et fait battre mon cœur, puis sur terre. Attention. C'était un essai, c'était pour voir si t'avais reçu. Oui, j'ai reçu. T'as reçu le smiley? Ouais. Il venait mis le peuplat de blanche, dont chaque homme tenait une rose à la main, et le langage qu'ils inventaient en chemin. Je l'appris de leur bouche et je leur parle encore. Le cortège passait et j'y cherchais mon corps. Tous ceux qui survenaient et n'étaient pas moi-même amenaient un à un les morceaux de moi-même. On me bâtit peu à peu comme on élève une tour. Les peuples s'entassaient et je parus moi-même. Conformer tous les corps et les choses humaines. Temps passé, trépassé, les dieux qui me formatent.
Je ne vis que passant ainsi que vous passâtes. Et, détournant mes yeux de ce vide avenir, en moi-même je vois tout le passé grandir. Rien n'est mort que ce qui n'existe pas encore. Près du passé luisant, demain est incolore. Il est informe aussi près de ce qui parfait, présente tout ensemble l'effort et l'effet. Désormais, nous allons écouter une chanson de Mozart. Mozart, clarinette concerto en La Adagio.
Oui, je suis revenue sur la radio. J'espère que vous allez bien. Si vous nous retrouvez maintenant, nous sommes en train de lire Alcool de Guillaume Apollinaire. Nous étions à la page 50 et nous venions de lire le poème Clotilde. Maintenant, je vais vous parler du poème qui s'appelle Marie-Sibylle. Dans la haute rue à Cologne, elle allait et venir le soir, offerte à tous en tout mignonne, puis buvait l'as des trottoirs, très tard dans les brasseries bornes. Elle se mettait sur la paille pour un marco roux et rose. C'était un juif, il sentait l'ail. Et la vue venant de Formose, tirée d'un bordel de Shanghai. Je connais gens de toutes sortes, ils n'égalent pas leur destin. Indécis comme feuilles mortes, leurs yeux sont des feux mal éteints. Leur cœur bouge comme leur porte. Le voyageur, à Fernand Fleuret. Ouvre-moi cette porte où je frappe en fleurant. La vie est variable aussi bien que l'horripide. Tu regardais un banc de nuages descendre, avec le paquebot orphelin vers les fièvres futures. Et de tous ces regrets, de tous ces repentirs, te souviens-tu? Vague poisson arqué, fleuve surmarine. Une nuit c'était la mer et les fleuves s'y répandaient. Je m'en souviens encore. Un soir je descendis dans une auberge triste auprès de Luxembourg. Dans le fond de la salle, il s'envolait un Christ. Quelqu'un avait un furet, un autre un hérisson. L'on jouait aux cartes et toi tu m'avais oublié. Te souviens-tu du long orphelinat des gares? Nous traversâmes des villes qui tout le jour tournaient et vomissaient la nuit le soleil des journées. Ô matelots, ô femmes sombres, et vous, mes compagnons, souvenez-vous-en. Deux matelots qui ne s'étaient jamais quittés, deux matelots qui ne s'étaient jamais parlé. Le plus jeune, en mourant, tomba sur le côté. Ô vous, chers compagnons, sonnerie électrique des gares, chant des moissonneuses. Traîneau d'un boucher, régiment des rues sans nom. Cavalerie des ponts, nuit, livide de l'alcool. Les villes que j'ai vues vivaient comme des folles. Te souviens-tu des banlieues et du troupeau plaintif des paysages? Les cyprès projetaient sous la lune leurs ombres. J'écoutais cette nuit au déclin de l'été. Un oiseau langoureux et toujours irrité. Et le bruit éternel d'un fleuve large et sombre. Mais tandis que mourant roulait vers l'estuaire, tous les regards de tous les yeux, les bords étaient déserts, herbus silencieux. Et la montagne à l'autre rive était très claire. Alors sans bruit, sans qu'on pût voir rien de vivant, contre le mont passèrent des ombres vivaces, de profil ou soudain tournant leurs vagues faces. Et tenant l'ombre de leur lance en avant, les ombres comme contre le mont perpendiculaire grandissaient, ou parfois s'abaissaient brusquement, et ces ombres barbues pleuraient humainement. Et glissa pas à pas sur la montagne claire. Qui donc reconnais-tu sur ces vieilles photographies? Te souviens-tu du jour où une abeille tomba dans le feu? C'était tu t'en souviens à la fin de l'été. Deux matelots qui ne s'étaient jamais quittés. L'aîné portait au cou une chaîne de fer. Le plus jeune mettait ses cheveux blonds en tresse. Ouvrez-moi cette porte où je frappe en pleurant. La vie est variable aussi bien que l'Euripe. Le prochain poème que nous allons entendre s'appelle Marie. Vous y dansiez, petite fille, y danserez-vous, mère grand. C'est la maquelote qui sautille. Toutes les cloches sonneront quand donc reviendrez-vous, Marie. Les masques sont silencieux et la musique est si lointaine qu'elle semble venir des cieux. Où je veux vous aimer, mais vous aimez à peine, et mon mal est délicieux. Les brebis s'en vont dans la neige, flocons de laine et ceux d'argent. Des soldats passent, et que neige un cœur à moi, ce cœur changeant, et puis encore, que sais-je? Sais-je où s'en iront tes cheveux, crépus comme mer qui moutonne? Sais-je où s'en iront tes cheveux, et tes mains feuilles de l'automne, qui jonchent aussi nos aveux? Je passais au bord de la Seine, un livre ancien sous le bras, le fleuve est pareil à ma peine. Il s'écoule et ne tarit pas, quand donc finira la semaine. La blanche neige, les anges dans le ciel, l'un est vêtu en officier, l'un vêtu en cuisinier. Et les autres chantent, bel officier, couleur du ciel,
Le doux printemps, longtemps après Noël, te médaillera d'un beau soleil, d'un beau soleil. Le cuisinier plume les oies. Ah, tombe neige, tombe et neige. Ma bien-aimée entre mes bras. Poème lu au mariage d'André Salmon. Il a été lu pour ce poème le 13 juillet 1909. En voyant des drapeaux ce matin, je ne me suis pas dit « Voilà les riches vêtements des pauvres ». Ni la pudeur démocratique veut me voiler sa douleur, ni la liberté en honneur fait qu'on imite maintenant. Les feuilles, ô liberté végétale, ô seule liberté terrestre, ni les maisons flambent parce qu'on partira pour ne plus revenir. Ni ces mains agitées travailleront demain pour nous tous, ni même on a pendu ceux qui ne savaient pas profiter de la vie, ni même on renouvelle le monde en reprenant la Bastille. Je ne sais que seuls le renouvellent ceux qui sont fondés en poésie. On n'a pas voisé Paris parce que mon ami André Salmon s'y marie. Nous nous sommes rencontrés dans un caveau maudit au temps de notre jeunesse, fumant tous deux et mal vêtus, attendant l'aube, épris des mêmes paroles dont il faudra changer. Trompé, pauvre petit, et ne sachant pas encore rire. La table et les deux verres devinrent un mourant qui nous jeta le dernier regard d'Orphée. Les verres tombèrent, se brisèrent et nous apprîmes à rire. Nous partîmes alors pèlerins de la perdition. À travers les rues, à travers les contrées, à travers les contrées, à travers la raison. Je le revis au bord du fleuve sur lequel flottait Ophélie, qui blanche flotte encore entre les nénuphars. Il s'en allait au milieu des Hamlet blafards, sur la flûte jouant les airs de la folle. Je les revis près d'un mourique mourant conter les béatitudes, en admirant la neige semblable aux femmes nues. Je le revis faisant ceci ou cela en l'honneur des mêmes paroles, qui changent la face des enfants, et je dis toutes ces choses, souvenirs et avenir, parce que mon ami André Salmon se marie. Réjouissons-nous, non pas parce que notre amitié a été le fleuve qui nous a fertilisés, terrain riverain dans l'abondance et la nourriture que tous espèrent, ni parce que nos vers nous jettent encore une fois le regard d'Orphée mourant, ni parce que nous avons tant grandi que beaucoup pourraient confondre nos yeux et les étoiles, ni parce que les drapeaux claquent aux fenêtres des citoyens qui sont contents depuis 100 ans d'avoir la vie de menues choses à défendre, ni parce que fondés en poésie nous avons des droits sur les paroles qui forment et défendent l'univers, ni parce que nous pouvons pleurer sans ridicule et que nous savons rire, ni parce que nous fumons et buvons comme autrefois. Réjouissons-nous parce que directeur du feu et des poètes, l'amour qui emplit ainsi que la lumière, tout le solide espace entre les étoiles et les planètes. L'amour veut qu'aujourd'hui mon ami André Salmon se marie. L'adieu. J'ai cueilli ce brin de bruyère. L'automne est mort, te souviens-t'en. Nous ne verrons plus sur terre odeur du temps brin de bruyère. Et souviens-toi que je t'attends. Nous allons terminer. Nous allons écouter le poème maintenant Salomon. Je mettrai une musique. Pour que sourire encore une fois Jean-Baptiste, sire, je danserai mieux que les séraphins. Ma mère, dites-moi pourquoi vous êtes triste, en robe de comtesse à côté du dauphin. Mon cœur battait très fort à sa parole. Quand je dansais dans le fenouil en écoutant, je brodais des lys sur une banderole, destinée à flotter au bout de son bâton. Et pour qui voulez-vous qu'à présent je la brode, son bâton refleuri sur les bords du Jourdain. Et tous les lys quand vos soldats, ô roi Hérode, l'emmenèrent se sont flétris dans mon jardin. Venez tous avec moi là-bas sous les quinconces, ne pleure pas, ô joli fou du roi. Prends cette tête sur lui de ta marotte et danse. N'y touchez pas son front, ma mère est déjà froid. Sire, marchez devant, Traban, marchez derrière. Nous creuserons un trou et je l'y enterrerons. Nous planterons des fleurs et danserons en rond jusqu'à l'heure où j'aurai perdu ma jarretière.
Le roi sa tabatière, l'infante son rosaire, le curé son bréviaire. La porte de l'hôtel sourit terriblement. Qu'est-ce que cela peut me faire, oh ma maman, d'être cet employé pour qui seul rien n'existe. Pimus coupe, allant dans la profonde eau triste. Angefreux débarquait à Marseille hier matin. J'entends mourir et remourir un chant lointain. Humble comme je suis, qui ne suis rien qui vaille. Enfant, je t'ai donné ce que j'avais, travail. Merlin et la vieille fille. Le soleil ce jour-là s'est allé comme un ventre. Maternelle qui s'aimait lentement sur le ciel. Tu fais un lisoton. Attention. La lumière et ma mère aux lumières sanglantes. Les nuages coulaient comme un flux menstruel. Au carrefour, je suis désolée, je n'arrive plus à parler, donc je vais mettre une musique et on se retrouve plus tard parce que là, ça va pas marcher. Take a look at my girlfriend. She's the only one I got. Well, not much of a girlfriend. I never seem to get along. Take a jumbo across the water, like to see America. See the girls in California. I'm hoping it's going to come true, but there's not a lot I can do. Nothing better to do. Hey! Don't you look at my girlfriend, she's the only one I got. Well, not much of a girlfriend, I never seem to get along. What you got out alone? Take a jumbo across the water, like to see America. See the girls in California, I'm hoping it's going to come true, but there's not a lot I can do. C'est les dernières minutes de cette émission. Il reste 10 minutes. Merlin et la vieille femme. Le soleil ce jour-là s'est allé comme un ventre. Maternelle qui saignait lentement sur le ciel. La lumière et ma mère aux lumières sanglantes. Les nuages coulaient comme un flux menstruel. Au carrefour où nulle fleur sinon la rose. Des vents mais sans épines n'a fleuri l'hiver. Merlin guettait la vie et l'éternelle cause qui fait mourir et puis renaître l'univers. Une vieille sur une mule à chape verte, 120 suivant la berge du fleu en aval, et l'antique Merlin dans la plaine déserte, se frappait la poitrine en s'écriant rivale. Ô mon être glacé dont le destin m'accable, dont ce soleil de chair grelotte veux-tu voir, ma mémoire venir et m'aimer, ma semblable, et quel fils malheureux et beau je veux avoir. Son geste fit crouler l'orgueil des cataclysmes, le soleil en dansant remuait son nombril, et soudain le printemps d'amour et d'héroïsme amena par la main un jeune jour d'avril. Les voies qui viennent de l'ouest étaient couvertes d'ossements d'air, de rudes destins et de fleurs.
des monuments tremblants près des charognes vertes, quand les vents apportaient des poils et des malheurs. Laissant sa mule à petits pas s'en vint la menthe. À petits coups, le vent défripait ses atouts. Puis les pâles amants joignant leurs mains démentes, l'entrelac de leurs doigts, puis leur seule lappe d'amour. Elle balla mimant un rythme d'existence. Criant depuis 100 ans, j'espérais ton appel, les airs de ta vie influaient sur ma danse. Morgane regardait du haut de mon gibel. Ah, qu'il fait doux danser quand pour vous se déclare un mirage où tout chante et que les vents d'honneur feignent d'être le rire de la lune hilar et d'effrayer les fantômes avant-coureurs. J'ai fait des gestes blancs parmi les solitudes, des lémures couraient peupler les cauchemars des tourments, exprimer les béatitudes, qui toutes ne sont rien qu'un pur effet de l'art. Je n'ai jamais cueilli que la fleur d'aubépine, au printemps finissant qui voulait défleurir. Quand les oiseaux de proie proclamaient leur rapine, d'agneaux mornés et d'enfants dieux qui vont mourir. Et j'ai vieilli, vois-tu, pendant ta vie je danse. Mais j'eusse été tôt lasse et l'aubépine en fleurs. Cet avril autant eut la pauvre confidence d'un corps de vieille morte en mimant la douleur. Et leurs mains s'élevaient comme un vol de colombe, clarté sur qui la nuit fondit comme un vautour. Puis Merlin s'en alla vers l'est disant qu'il monte le fils de la mémoire égale de l'amour, qu'il monte de la fange où soit une ombre d'homme. Il sera bien, mon fils, mon ouvrage immortel, le front nimbé de feu sur le chemin de Rome. Il marchera tout seul en regardant le ciel. La dame qui m'attend se nomme Viviane, et vienne le printemps des nouvelles douleurs. Couché parmi la marjolaine et les padanes, je m'éterniserai sous l'aubépine en fleurs. Saltimbanque, à l'ouïe du mur. Dans la plaine, les baladins s'éloignent au long des jardins. Devant lui, des auberges grises par les villages sans église. Et les enfants s'en vont devant, les autres suivent en rêvant. Chaque arbre fruitier se résigne quand de très loin ils lui font signe. Ils ont des poirons ou carrés, des tambours, des cerceaux dorés. L'ours et le singe, animaux sages, quêtent des sous sur leur passage. Le larron. Donc, le vent nocturne, pardonnez-moi. Oh, les cimes des pins grincent en se heurtant, et l'on entend aussi se lamenter l'autan, et du fleuve prochain à grande voix triomphale, les elfes rire au vent ou cornèrent aux rafales. Atis, charmant et débraillé, c'est ton nom quand la nuit les elfes ont raillé. Parce qu'un de tes pins s'abat au vent gothique, la forêt fuit au loin comme une armée antique, dont les lances hauts pins s'agitent au tournant, les villages éteints méditent maintenant comme les vierges, les vieillards et les poètes, et ne s'éveilleront au pas de nul venant, ni quand sur leurs pigeons fondront les gypettes. Lul et le faltenin, à Louis de Gonzague fric. Sirènes, j'ai rampé vers vos grottes, Thierry et Homère la langue, en dansant devant leurs cheveux, puis battiez de vos ailes d'ange, et j'écoutais ces cœurs rivaux. Une arme en ma tête inquiète, j'agite un feuillard défleuri pour écarter la laine tiède, qu'exalte contre mes grands cris, aux terribles bouches muettes. Il y a là-bas la merveille au prix d'elle, que valez-vous? Le sang jaillit de mes autels, à mon aspect, et je l'avoue, le meurtre de mon double orgueil. Si les bateliers ont ramé, loin des lèvres à fleur de Londres, puis les 1000 animaux charmés la route à la rencontre de mes blessures bien-aimées. Leurs yeux, étoiles bestiales, éclairent ma compassion,
Qu'importe ma sagesse égale, celle des constellations, car c'est moi seule, nuit qui t'étoile. Sirène, enfin, je descends, dans une grotte avide de gemmes, vos yeux les degrés sont glissants. Au lin que vous devenez naine, n'attirez plus aucun passant. Dans l'attentive et bien apprise, j'ai vu feuilloler nos forêts. Mer, le soleil se gargarise, où les matelots désiraient que vergue et mât reverdissent. Je descends et le firmament s'est changé très vite en méduse, puisque je flambe atrocement, que mes bras seuls sont les excuses et les torches de mon tourment. Oiseau tirier aux mers la langue, le soleil d'hier m'a rejoint. Les autels nous ensanglantent, dans le nid des sirènes loin, du troupeau d'étoiles oblongues. La tzigane. La tzigane savait d'avance nos deux vies barrées par les nuits, nous leur dîmes adieu et puis, de ce puits, sortit l'espérance. L'amour lourd comme un ours privé, dansa debout quand nous voulûmes, et l'oiseau bleu perdit ses plumes, et leur mendiant leur avait. On sait très bien que l'on se damne, mais l'espoir d'aimer en chemin nous fait penser main dans la main à ce qu'a prédit la tzigane. Automne, qui est le dernier poème avant que l'on se quitte. Automne. Dans le brouillard s'en vont un paysan cagneux, et son bœuf lentement dans le brouillard d'automne qui cache les armeaux pauvres et vergogneux. Et s'en allant là-bas, le paysan chantonne une chanson d'amour et d'infidélité qui parle d'une bague et d'un cœur que l'on brise. Oh, l'automne a fait mourir l'été. Dans le brouillard s'en vont deux silhouettes grises. Le dernier poème s'appelle Le Brasier, à Paul Napoléon Roinard. J'ai jeté dans le noble feu que je transporte et que j'adore, de vives mains et même feu, ce passé, ces têtes de mort. Flamme, je fais ce que tu veux. Le galop soudain des étoiles n'étant que ce qui deviendra. Se mêle au hennissement mâle des centaures dans leur haras et des grands plaintes végétales. Où sont ces têtes que j'avais? Où est le Dieu de ma jeunesse? L'amour est devenu mauvais, qu'au brasier les femmes renaient. Mon amour au soleil se dévait. Dans la plaine ont poussé des flammes, nos cœurs pendent au citronnier. Les têtes coupées qui m'acclament et les astres qui ont saigné ne sont que des têtes de femmes. Le fleuve épinglé sur la ville t'y fixe comme un vêtement, partant à l'amphibie docile. Tu subis tous les tons charmants qui rendent les pierres agiles. Au revoir.